keskmine uutmoodi programmeerimiskool, mis töötab ilma õpetajateta, ilma klassitundideta ja on avatud kõigile, kes on vähemalt 18-aastased ja lõpetanud põhihariduse. Et alates esimesest päevast hakkavad meie õppijad praktiliselt programmeerima, ehk erinevad ülesandeid lahendama ja läbi selle nad õpivad erinevate programmeerimiskeeli. Meie eesmärk koodi õhvis on olnud alguks peale kaasata ka ettevõtjaid, sest läbi nende me saame programmi arendada, et olla kindel, et need oskused, mis meie õppijad siit koolist saavad, on need, mis tööturul vaja on. Koodi õhvile panid alguse 8 Eesti startup ehk idufirmade maastikul väga tuntud eestlast. Ja miks me tegime see kooli õhvi? Ma arvan, et see kooli mõju siin selle piirkonnale on palju suurem, kui teha üks uus kool kas Tallinnasse või Tartusse.